lo, dak neli te hem Loksin along neli kedo, mane hedi neli hem sor sitame keso ajat ama hedi. Non abangke keso sitame muchotlo, abangke nonke changkle atumsi nangkangthum tong ho. Amatsi inghong ikdinglo nonke. Nonke kebarlo, Larsem dun konat ne ho. Larsem. Ke kedampo, Larsem atum aphan ke bye bye pikangpo. Bye bye. Bye bye. See you soon. Chingtung ra po bo Larsem. Ne? Lukhi gente. Chingtung ma chingtung te. Chingtung po. Ka kedo aji dingpiklo mat hedi. Parke dak betul. Larsem. Mo phone nang call call no. Okay. Okay then, bye. Bye. Parke kebarlo. Bye bye pikang. Changkle si nangkangthum di. Apu pikang Larsem atum. Bye bye. Mo vang an de. Bye bye, mo vang thupo de. Hello everyone, non abangke neli hem nangchele-et pen, lang chinglu-et pen hedi, anparke non abangke kesang thulo. Non abangke neli han an tun nangpo pulo, pini neli ketun ponji jangphong han si tun ponji pu. Lasi jangphong han ketun sitame neli non nangpaklang pon-ikpo, nanglangdun iknon ante. Non abangke neli la jangphong tun ponpo, jangphong alu la-ansi neli tun ponpo pini ke. Anparke ahu keti ponlo non abangke. Ahu sitame hedi lapu ti pon bomlo. Non abangke neli kelep pon thulo. Jangphong han ketun ke hedi, eri hedi, aphik do-o titi, amatsi neli jangthu mesi chehi ponlo. Jangphong han ke ketun ke duk-o, mane kecho si joi kejot. Anparke non abangke neli piyaj lep pon-etlo, bokbok sitame lep-etlo, tejpat, hanso rosun to-etlo. Anparke non abangke lake haboi an kuri-etlo neli. Phoilo. Anparke men phunlo jo. Non abangke neli aphrangsi alu abang hedi keprai pon thulo. La alu prai detsi neli ako jangphong sitame prai ponlang. Lapu half half an hedi prai-etsi neli tun pon thupo. Non abangke alu abangke kemenlo jo. Anparke neli plate along ke-en thulo. La abangke jangphong sitame prai ponlo. Jangphong sitame half an praipo, la sitame. Anparke non abangke tharmit jokdunlo. Tharmit lapen red chilli si neli mix pon thulo. Ingti abangke pamo neli ke-o phusi hedi pidet amatsi non abangke ingti abang jok ponpelo. Anparke nonke keprai sitame la tame menpo pulo jo. Asap sap pu pasek ringranglo. Anparke non neli la sitame plate along thong pon thupo. Mane hedi lapu half an prailo pute hedi, ingjir lulelo, ajangphong sitame hedi, amatsi neli prai pon hoi hoi ansi, ako mix mo an ketun pon thupo. Nanglitum tangte lapu nanglangdun ikbom moi. Neli masap sap hi pu paklang pon chotchotlo. La abangke prai tang-et penlo. Non abangke neli tejpat jok pon thulo. Laso jangthu kerahi along amatsi neli tun pon thudetlo. Anparke lake piyaj sitame neli kepasek pon thulo. Pajok pon thulo. Anparke piyaj abangke sek ringranglo, amatsi hanso rosun sitame hedi jok pon thulo non abangke. Anparke non abangke bokbok sitame jok pon thulo. La abangke neli masala hedi, garam masala lapen meat masala, red chilli la-ansi neli en ponlo. Non abangke lang sitame masapso dak dung ponlo, lapu hani-et si hedi neli dak dung jok pon thupo pulo. La bokbok ingjirlo pute hedi. Neli lapu hani detlo. Anparke la masala sitame jokdunlo, bokbok ingjir-etlo amatsi. Wow, angnim sitame mempru piklo. Lason hedi hanilo pute hedi. Alang pen masala hanilo te mempru pik ha. Non abangke jangphong sitame jok pon thulo, pamu keprai tang apot. Alu jangphong sitame mix pon thulo. Anparke kemenpo. Mane non abangke hedi lang masapso dung pon langpo. Lang abangke hedi dung o-elo, lasi dung pon chopo. Mane hedi kemen tanglo mati di. Non abangke karklok loklo. Lang abangke pavedetpo pulo, alang pathep hokpo pu jalo. Wow, jumen-etlo. Pare kerung anvetlo. Neli men-et pen hedi kethong thulo jo. Kosonlo neli pini jangphong han ketun. Lang mesen ma? Lang mesen pute neliphan hedi like, comment nangpitha. Lapen neli channel sitame subscribe krelang atum ke subscribe tha. Lapen ke neli pini video ke la-ansi ington-ikkokpo. Jangphong ketun lang mesen pute neliphan comment nangpi-iktha. Lapen ke neli channel lang atum do-an aphan tame choro parpiklo. Kardom.